Awle hi vawisun hun ṭha tak el ei hang hmu a. Ei program chu lo ni ta reng sien la, hun peka ka umna kha chu sawt tak a lo ni ta. Vawisun ni chen hin hawphurna kha a la bo chuong naw a. A hmun ei tlung ta khawmin ei la hawphur zing a. Pathien thutak hril ding ei ni leiin. Chu chun vawisun nia a subject hi, i program an siem khan, kei khawm chun ka lo zuk ngaituo se se naw a chu. Nikum khawm khan Missionary Day ang ka lo hril ta. Chu vawisun khawm khan, vawisun khawmin hi ka chang nawk a. Missionary ka hel ta nih. Chun program siem a thiem ka ti a. Ṭantu khawm kha a pangngai chi kha nia. Amiruokchu U Ruth-in a mi hung thaw pek kha ka lungril taka ka lawm a. Kei khawm ka zuk inthleng thut thei sien la ti dam kha ka lo ngaituo a. Hi a subject an hung pek kha zani khan ei zuk hriet, ei zuk en a, ei zuk hriet a. A subject chu Chanchin Ṭha la hre der lohai kuoma ei hril ding a nih. Chu chu a nia, chu va chu, chu chena chun, chu va chu a subject tak kha, a tawpna taka point ding angin hang sie, ei lungril lo hang sie inla. I kha khan iengtin am ei hang lut tum ding a ni chu, ei lo in prepare dan hai le, ei hung hril tum ding a nia. A subject, ka subject ka lo in prepare dan le khan an ang tho a, nikum khan chu ka hril dan kha, nakie khan ei chairman khan a hung tiem met ta kha, Missionary Day ei lo hmang dan chungchang hai thu vel kha ka tiem met a, nikuma ka hril dan khan ka hril suol ni naw chun, chu chun, eini tienga inthokin rawngbawl dan ding, iengtin am missionary sin ei thaw ve thei, ei ṭhang ve thei ti kha, ka hril dan kha nia. Vawisun ni ruok hin chu tlawmtein, a thiem ei ni naw a chu, ei hang chawk suok tum a, iemani mission hi iem a na, mission hin tu tum koin ei um a, ṭhuoituhai chau ta dingin amani ngaina dam um pal a tih, ti hai ram tin ka lungrila a hung lut a, chuong chu ei hang hril tum ding a nia. Ei hawphur lai zingin, zani khan upa pa le kan hei inbiek an le, ṭawng dang hmang khawm an um ding a nih. La hung ti nawk a. Chu vawituk chen khawm khan, hall ei hawng hma khan, a ṭawng kha tam taluo ta. Vai ṭawng khawm a ṭul sa ni, la hei ti nawk a. Hei hriet ta naw ni. Ei chairman-in vai ṭawnga, Hindi ṭawnga Bible hung tiem kha ei ring el tiem a nih. Ei thei ang angin sap ṭawng chu hang thunei ta, sap ṭawng chu an hriet tho ei hang ring a. Today we have our brother for the very first time. I will request him to kindly bear with us because most of the sermon we are going to speak in our local dialect. And I will also request our brother. Ei unaupa hi chu, I think you understand a little bit now. Ama chu hriet tho, hriet a. Amos khan lo hril a ta, ni el maw? Papa kha. Dit tawkin lo hril a ta. Hi, thlai sungtuhai khan an mi hang hmu le, i hril sawt a ṭul ding a nih. Thlai kan sung ṭan chau a nih an ti a. Ei chair khawm kha, inhadam takin hung ṭhuoi a, an hawi ka lo ti a. Ka hril sawt rak naw khawm a, a sawt ta hrim hrim ka lo ti a. Chu zo chun, i thupuong kha ko naw pal a tih ti kha kan lau em em a, i pu i ko ding a ni naw ka ti a, ka ko ding a nih ti a. Ei secretary khawmin hun a hung hmang kha, hun kha tam sien la, mi ko vat naw sien la ti kha ngaituona dam ka lo nei a. Awle, iengkhawm, ieng po khawm ni sien la, ei chana a hlu, ei chana a hla, eini khawm ei thei tawp ei lo suo a, ei hung inpuocha ve a nia. Pathienin mi ṭhangpui a ta, a hril dan ei thiem naw khawmin, iemani a la blend naw khawp el a ka hril ding hi, ti chu a la fel tawkin kei khawmin ka hriet naw a. Amiruokchu ka thei ang tawpin ka hung hril ding a nia, ngaithlak tieng pang khan a zawm dan ding a ni naw le, Bible quotes an thawk khan lo ngaituo zawm pei inla, iem a na ei hril tum tak ti khawm kha, chuong chu eini ei rengin ei hang ṭhang ruol dingin ei hang nuom bek bek el a nih. Today we are going to speak on spreading the gospel, proclaiming the gospel to everyone, ti lei ti. A la hre der lohai zuk ti chuong naw ni, mi po po kuoma, to everyone, to every individual in this world. That is the main topic of today's sermon. Ieng po khawm ni sien, hmasa taka Pathien thu an hung tiem lang ta a, i chair an thawk khan Rom bung 10 chang 14, 15 kha tiem chuong ta naw ngei ta, Marka khawm an hung tiem a. Mathai bung 28, bung 28, chang 19, 20 le Sam number 119-na, number 119, chang 105-na ei tiem lang ding ni raw se le. Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei tih. Mathai bung 28, chang 19, 20. Chuongchun fe unla, hnam tina mi inchuktir damin siem unla, Pa le Naupa le Thlarau Inthieng hming chun baptis unla, thu ka i pek po po cheu pawm dingin inchuktir ro. Chun ngai ta u, kei kumkhuoin khawvel tawp chen khawmin in kuoma um pei ka tih, a ta. Chun Sam number 119, chang 105-na. I thu hi ka kehai ta dingin khawnvar a na, ka lampuia dingin var a nih. Lalpan thutak ei tiem thar takin ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Hmasan Pathien kuoma ṭhangpuina ngenin ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, nangin vawisun, vawizan tieng hun ṭha tak el Lalpa nangman mi hang pek nawk a. Kei ngei khawm Lalpa tling lo le tlak lo tak el ni lang khawm Lalpa, hi hun chanvohai peka ka hang um el khel nangman tak rama i mi hang ṭhuoi tlung leiin, damna le hriselna i mi inthuom a i mi ṭhuoi leiin ka lawm em em a, tharin lawmthu ka hril che a nih. Lalpa, a ni kei a tieng chun ka hang enin Lalpa ka tling naw em em a, ka la hriet zing a Lalpa, i kuoma kan hlannahai khawm ka sukpuitling thei nawna tam tak a lo um a nih ti ka hrietin Lalpa, i ngaidamna tharin ka hung ngen than nawk a nih. Lalpa, nangin ka ngaituonahai le Lalpa, i kuoma ka lo ngennahai nangman mi hre thar pek nawn nawk la. Chuongchun Lalpa, hi vawisun nia hi lai ka ngirna hin nangman mi ngirpui a Lalpa, ka ngaituona, ka lei le ka hmur le ka bauhai nangin hmang a Lalpa, nangma ropuina ding chau a Lalpa, i thutakhai min hril suoktir dingin Lalpa, tharin ka ngen than nawk a nih. Kan program Lalpa, vawisuna inthoka kan ṭanna hi Lalpa, Christmas ni le kum thar program khawm ni raw se Lalpa, nang kan laia cheng dingin vawituk ni nan tharin kan hang fiel than nawk che a nih. I malsawmnain Lalpa, nangman mi chenchil dingin tharin kan hang fiel che a nih. Kan duam lei le kan hni suol le kan ti suol umhai nangman mi ngaidam ding le ka hril suol theina ding laka nangman mi vengin mi umpui tlat dingin sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. A kar laka sap ṭawngin ei hang bel met met el ding ni lem sien la, tawp taka renga zuk hril nek khan. We have read from two Bible verses from Matthew chapter 28, verses 19, 20, and Psalm number 119, 105. Chuonghai chu sap ṭawng chun chu tip chung nawng ka ta, an lo en nuom a ni khawma, an ni khawma an lo en ve thei dingin. Point ang deu chun ka hung siem a. Chu hma chun tlawmte kei khawm, ei chair khan a ṭha ka ti em em a, lawmthu hung hril kha. Chu lai zing chun Nakita ei ṭantu nu a hung hril kha. Ka lungril a tawk em em a, anni khawm nu le pa tak an nina kha an mi sukpuitling pek a. Hmun danga hmang nuom em em khawm an lo ni el thei a. Amiruokchu hi ei kohran hi ei hriet a, biekin hmun khawm ei la nei naw leiin Christmas hmang ding hi lai ngawt hi ei la hang rawt char char el a nia, inphalam a um a. A kar hin chu Pilangkata ei kohran mi a la um ding ang deua umhai dam, hai khun ram inchaw hai sien la, inbawl hai sien la, an intu la khun hmang inla dam ti lungril ngaituona dam ka nei hlak a. Amiruokchu anniin kha hmun danga khawm an hang inzin a chu, a hun taka an mi hung pek a hi, annihai khawm an hmelhai, program hai a ni laia, hmun danga fe, an lo fe thei zing khawm ni hai sien la, fe thei loa, fe nuom loa hi laia an mi hang ṭhang pekna kha an chunga ei lawm tak zet el a nih. Awle, lawmthu hril a ding tam tak el a um, amiruokchu a tawp taka dingin sie lem ei ta lawmthu hrilna ding chu. Vawisun ni hin chanchin ṭha la hre der lohai kuoma ei hril ding a nih ti chu ei hriet seng ka hang ring a. Amiruokchu chuong laia chun mission hi, mission chu iem a na, mission, chanchin ṭha hril ding ei ti hin, khang kha a hril ding kha ei nih ei ti chun an dik taluo. Amiruokchu hi vawisun ni Missionary Day ei hmangna san, mission kha a iem a ni ti kha ei hriet a poimaw a, einihai ta dingin, tulaia ringtuhai ta ding hin. Mission chu iem a na ei ti chun, What do you mean by mission for a Christian, for a believer? Chu chu a point pakhatna dingin ka hang sie a. Mission ei ti hrim hrim hin thumal pathum, thil pathum a um a ṭul a. Ei hang hriet dan ding chun, a tirtu, the authority, a tirtu maw. Chun a pahnina chun tira um, a thawtu ding, a messenger amanih. Annawleh a pathumna ding chun a goal, target nei ngei ngei kha a ṭul a, mission ei hang ti hin. Ei hang hriet, entirna dingin sawrkar chun hieng ang dam eini khawm India RAW agenda dam ei nei a. Mission ei hang ti hin hlawmtein hieng tieng pang hin ei hei ngaituo hlak a, kei khawm ka hang ngaituo a. James Bond dam ka hei ngaituo a. Very famous British agent who has the support of the whole British government and with all the ammunitions maw, thil ṭha tak tak a nei. Mission a a fe a, chuongchun a thaw hlak hai kha ei hriet a, chuongchun a thil tum hmelmahai, iemani an thil tum hai dam va suksie, anni hamṭhatna ding damin, annawleh hmun tam taka chun ei en a, movie-a chun khawvel a sandamna dam maw ti ngei ti, khang dam kha a ni a. Chu chu mission um dan thil a lo ni a, ei zuk hriet dinga, ei hriet thiem zawng dinga ei hang hril. Chu lai chun eini, chuong ang bawk chun eini hai, Christian hai khawm hi mission nei ei ni ti ei hriet seng a. Thuthlung Hlui inthawk chun ei hang en chun mission hi a lo um ta hrim a, Pathienin, tuhin chu, tuta ei mission hi a dang nawk ta, khang lai huna khan chu kha, ringna mi huoisen hai mission a pek kha, hi lai, Kanan rama fe ding dam a ni a, Abraham hai, Abraham chanchin hai ei hriet a, chun Isak ti ro, sorry, Mosie hai, ṭhuoitu ropui hai, an chanchin ei hriet kha. Chuongchun mission dang dang a lo pek a, chuongchun Israel hai an lo ṭhuoi a. Chuong ang chu mission a lo ni vawng a. Chu zoa chun zawlnei hai hmangin a lo hril tam tak, a hmun tam taka a lo hril a. Lal le Sandamtu hung pieng ding thu, hi zinga pieng champha ei hei hmang nawk ding hi. Hi va hi a nih tuta eini Christian haiin, chu va pa inthawka, ei inchuk inthawka, a ṭhuoiruoihai kuoma a thucha vawisun ni chena chu ringtuhaiin ei thaw dinga um chanchin ṭha puong dar kha kha a nih ei mission tak el chu. Ti chu ei hang hriet nawk thar, ei hriet ta sa khawm ni sien la, ei hang hriet dingin ei hang hril nawn nawk ni sien. Lal Isu Krista chun a mission tak, mi popo ta dinga sandamna sin, mihriem le Pathien inkar lo se ta siem ṭhat, annawleh inzawm ta lo sukzawm, le hi khawvela i hmangai bek bek hai, mihriem hai sansuok dingin, ama, Lal, ei Pathienin a nau pakhat neisun a mi hung pek kha. Kha kha a mission tak kha, hi lai hi Reverend R.C. Varte-in a hril kha. Ṭha hi ka ti em em a, Pathienin politics danglam tak el a hung inhnel pek a, suol Setan rorelna hnuoia khawvela chuongchun remna hung tlung a nih ti a. Chu chu ṭha hi ka ti em em a, mi pakhat leiin suol a hung tlung a, chuongchun mi pakhat leiin sandamna ei chang kha, a hung sukdik kha. Zawlneihai hril lawk popo kha hung sukdik kha. An lo ring naw, chuongchun ṭhen tam takin an lo ring naw, an lo hnawl a, chuongchun amiruokchu khanghai popo kha a lo ṭul a, sandamna ding khan cross-a hemde kha lo ṭul lei khan, khanghai popo kha Pathien a politics a nih a ti a, an dik hi ka ti em em a. Chuonghai chu ei hei ngaituo a, ei hang sui suok tum chun, sui suok ruol lo thil a nih a, kei khawm ka ngaituo hlak a, kar le a mak ngei el maw, ieng ti ta hi nga hi, ei hang ti a. Tu chen hin vawisun ni chen hin thuhriltuhai khawmin an hril zo suok thei chuong naw a, Pathien hmangaina inthuk zie hi, chuleiin chun chu chanchin ṭha dawngtuhai ei ni hi vawisun ni hin ei vang nei em em a nih ti chu ei hang hril sa met ni sien. Isu nun inthawkin mission tieng pang hrim hrim hin inchuk ding tam tak el ei nei a. Isu chun a tirtu chu a hriet chieng em em a, a thil tum khawm kha a hriet bawk a nih. Ama chun Calvary Cross chena a tuor dinghai kha a hriet sa vawng a. Chuong ang tak chun eini khawm chuonghai chu a mi inchuk, a mi inchuktir a, an nuna khan ei hmu kha. Marka bung 16, chang 15 ei ṭantu nun hung ti ma khan, Isu ringtu inti phawthai chun ama chanchin ṭha mi popo hai kuoma puongdar hi a nih ei mission tak el chu ti chu chieng takin ei hang hriet thei kha. Chu chu mission a chieng thei dan dik tak, a dang chu ka zuk hril dan ding khom ka zuk hriet chuong naw kei khom. Ei Lalpa Isu Krista khomin rong a bawl lai khan hin a hril a, khaw dang danga inzenin chanchin ṭha hril ding kan, Luka bung 4 chang 43-a khan, khaw dang danga hai khom Pathien ram chanchin ṭha ka hril ding a nih. Chuleiin tak chun tir ka ni si a, a ti kha. Tir ti kha a poimaw em em a nih. Eini ringtuhai khom tir ei ni ti kha ei hriet naw chun, chanchin ṭha ei puong dinga ei tina, vawisun nia ei subject chanchin ṭha la hre lohai kuoma hril ding ei tina hin nakie mi thaw dingin ngai pal ei ti ti kha a poi ding a nih ti chu hang hre thar inla hang nuom em em a. Tir kha ei ni vawng a nih ti kha hang hre inla hang nuom a nih. Ieng leiin am chanchin ṭha chu hril ei ta, a le kei hi tir ka ni am? A naw le chanchin ṭha puong, kei hi tir ka ni am chanchin ṭha puong der dingin ti hai ngaituona mi tam tak khomin ei lo nei thei a. Johan bung 14 chang 12-na hang en ei ti le. Lo en nuomtu ei um chun hang, Johan bung 14 chang 12-na. Hieng hin a ziek a nih, hang ti mi ti le. Ti tak zetin, ti tak zetin ka hril cheu hi, tu khomin a mi ring chun thil ka thawhai hi ama khomin thaw ve ngei a tih. Hi neka thil ropui khom hi la thaw bawk a tih. Lalpan thu tak ei tiem thar takin mal mi sawm pek raw se. Chu tak chu nih, a mi ring chun thil ṭha, thil ka thawhai hi ama khomin thaw ve ngei a tih, a ti tlat lei khan. Chu lai tak chu, hi lai tak hin hang hre thar inla ka hang nuom em em a. Ama ringtu ei inti si chun, chanchin ṭha hril hi pastor hai chau ding amanih, tirkohai thaw ding chau amanih, a naw le ṭhuoiruoi 12 hai lo thaw ding chau kha a ni naw ti kha a chieng tawkin ka hang hriet a. Chu chu eini khomin ei rengin ei hang hrilfie taluo thei thiem naw ding a ni leiin ei ngaituo zawm dingin ka hang dit em em a. Tu khomin a mi ring chun thil ka thawhai hi ama khomin thaw ve ngei a tih. A chanchin ṭha, inremna chanchin ṭha hril dingin a mi phut a nih. Ama ringtuhai chun a sin thaw sunzawm pei ding ei nih a chieng in ei hang hriet thei a. Ei rengin tir ei ni ti chu a chieng hle maw. Tu khom ama ringtuhai chu tir ei ni vawng a nih ti kha hang hre thar inla hang nuom em em a nih. Korinth hni bung 5 chang 14, 15 chun tirko Paula chun hieng hin a hril a nih hi hi. Tirko Paula hi chu ei tiem naw thei naw a. Ei inchuk lai zing khom a nia, Rom ziek kha an hoi ei ti kha. Hieng hin a ziek a, ṭha ka ti em em a. Krista hmangaina chun keini a mi tir lui a nih. Hieng ang hin kan ngaituo. Mi popo thi aiin mi pakhat a thi a, chuleiin mi popo chu an thi a nih. Chun a hringhai chu anni ta dingin hring ni ta lo a, an thi aia thi a tho nawk ta ding chun an hring ta lemna dingin mi popo aia a thi chu. Chu chu tirko Paula hi ei suok em em a, eini hin Protestant hai hin ei ur em em a, tu tu khom hin, Krista hmangaina hin a mi tir lui a nih a ti kha. Mi tir luitu ding kha eini khomin ei nei a nih ti kha ei hriet ka hang ring a. Chuongchun a mi tir naw, ei ti naw thei naw ti kha, kei khom a mi tir a nih ei ti ngei theina dingin, chuonghai chu ei hang tiem lang a nih. A hrilfie dan lem chu ei zuk thiem rak naw khomin. Chanchin ṭha puongdartu ni dingin kei hin iem thaw thei a naw le, quality ka nei le ei ti el thei maw. What do I have? What power do I have to proclaim the gospel to all? Ei ti el thei ni. Everybody have, chu question chu kei khomin a um hlak a. Amiruokchu vawisun ni hin hi hi ni, ka hang hril nuom bek bek el chu ei subject-a hin, ṭha hi ka ti em em a. For example, in hang la nawk ei ti le, ram pum, khawvela nation number one am ei ti ding, USA hai chun ralthuom an nei ṭha a, an sipai hai Afghanistan-a an fe khawmin an buoi naw, an ralthuom hai a ṭha thei a, chuong chun hmelma do dingin an ṭi naw a, an huoisen em em a, an sawrkarin anni a ṭhangpui bawk, chuong chu an ni a. Ei hang hril nuom el chu, ei hang hril nuom tak el chu, James Bond khawm ei hang en a, a thuomhnaw nei hai, so sophisticated, a thil nei hai kha, hmelma hrim hrim kha ṭi a um pek naw ni chu, a mission-a khan, a thawna dinga khan. Chuong tak chun eini khawm, eini tieng ei en chun, hlawm ei intel thei, ṭawngbau thiem naw khawm ei intel thei. Amiruokchu, Pathien ei nei, a mi tirtu kha, the authority, the supreme authority, a mi tirtu neitu ei ni ti hi, ei vang nei em em a ni ti hi hang hre thar inla ka hang nuom em em el a. Ram sawrkar mei mei a ni naw a, khawvel siemtu, hnuoi le van siemtu neitu kha ei ni lei khan. A mi tirtu hi mi powerful tak, thil thaw thei tak ei hriet seng a. Chuleiin chun ei theina hlawm sien la khawm, ama ei ring chun, a kar chun chu ṭawng lo khawmin chanchin ṭha min hril tir thei ding a nih, a ṭulna chun. Chuong chu a ni leiin, eini khawm, a mi tirtu Pathien a ni lei hin, James Bond khawm, a hmelma hai ṭi loin a fe el hlak khang khan, hadam takin, ngam takin, chanchin ṭha puongdartu ei ni ngam a ṭul a nih. For example-in pakhat ka hang hril nawk nuom chu, office thawktu hai khawm, ei experience ve hlak ka lo ring a, office thawktu hai khawm. Ei sinthawna, ei boss hai, thunei deu an ni chun chu, ei insukpui a. Anni ang ang te khan, iemani chen khan, thaw theina ei lo nei hlak a. Hi thu hi ka ngaituo lai khan ka nui an za em em a. Chawlni ding ka ni lei khan, ka pu ka hei pawt ṭai tak tak a, ka pu ka chawlni petu tak ding a ni lei khan. A tawp tak khan a mi phal pek naw a, te nu hin, mi pawt ṭai hi chu thiem naw tho a nih mi ti a. Chuong ka zuk hril chu, ei boss hai kha, an position-a khan, chuong chu mi grant thei, mi pe thei an ni ti ei hriet a, anni le ei kar a ṭha khan chu thil kha a awlsam a, a hadam a. Chuleiin chun Pathien ei nei hi, thil thaw thei tak a ni lei hin, chanchin ṭha puongdar ding hin, hawphur ding ei nei naw ni ka ti nuom a nih. Iengkhawm hawphur ding a um naw nih. Ei hril thei ni hi vawisun ni hin, kei khawm ka lo hawphur a, hi thu hril ding hin. Amiruokchu, ei hang tiem a, Pathien kuoma ei hang ṭawngṭai a, vawisun ni hin a mi ṭawngṭaipuitu khawm, mi dang dang khawm an um a, ka lo hril a. Pathienin a mi ṭhangpui naw, ei ti naw thei naw. A mi ṭhangpui chun, damna hai khawm ei nei a, chuong chun ei hun hai ei va hluo bik thei el a nih. Chuleiin chun Pathien ei nei lei hin, lungngai ding ei ni naw a nih. A mi ṭhangpuina dingin le, Mathai bung 6, chang 26 kha tlawmte hang tiem zawk ei ti le. Chuongchun, sorry, chungleng vate hai hi en ta u, bu an tu naw a, an sik bawk naw a, bu ina khawm an sek lut bawk nawh. Nisienlakhawm in Pa vana mi chun a chawm si a, nangni chu an nekin nasa takin in hlu lem an ni naw am a nih? Chun chang 33-na kha, a ram le a felna chu zong hmasa lem ro, chuongchun chuong po po chu a pek sa ding cheu a nih. Lalpan thutak ei tiem tharin mal mi sawm pek raw se. Chu chu ei vang nei zie hang en ta um. Hi thu hi ṭhalai lai ka hril a. Ei pastor pa khan a dit tawkin minute 45 vel, mi 15 inkhawmna a lo hril a. Kei khawmin ka va hril nawk a, a dit tawkin minute 30 vel ka va hril ve a. Ṭhalai inkhawma hi thu hi ka hril a. Lungngai naw ro ka ti pek a, ṭhalai hai sin zawng dam in ni khawma, lungngai ṭhak naw ro. Pathienin a pek ding cheu a nih ka ti pek a. Chu chu, ka zuk hril nuom tak el chu, thiemna ei ṭulna, hril thiemna ei ṭulna, iemani body language-a hril ṭulna dam, Pathienin mi pek el ding a hun hmuna. Chuleiin chun, chanchin ṭha ei hrilna dinga hin, ka thiem naw a kei chu e ti lo ding a nih. Chu nek hman chun eini, ka ti ta khan a ki ta, ka boss pa le chun kan inlaina ka suk ṭha a. Maw, chuleiin chun Pathien le ei kar ei suk ṭha ta, ei suk hrat a ni chun, Pathien thu hril thiem tak khawm ei kohran thawkin ei suok el ding a nih. Chu chu, ei hang hriet dingin ka hang nuom em em el a nih. Philippi bung 4 chang 19-na chun, ka Pathien chun, sorry, ka Pathien chun Krista Isua a ropuina hauzie ang peiin in thlaksamna tinreng khawm phurruk pek a ti cheu. A ṭha ti rawh. Philippi kuoma tirko Paula'n a lo ti kha. Chun Isai zieka khawm ei hmu kha. Isai bung 41 chang 13-a, kei Lalpa in Pathien hin ṭi naw ro, in kut changtieng chu ka chel ding a ni si a. Israelhai kuoma Pathien thutiem chu vawisun chen hin a la pangngai zing a nih, ei Pathien hi danglam lo Pathien ei ti kha ei hriet kha, inhning ngai lo Pathien a nih ti ei hriet kha. Chuleiin chun hi chanchin ṭha puongdarna, vawisuna ei thupui, la hre der lohai kuoma ei hril ding a nih a tina hin, hang thaw tum ei tiu, vawisun kei khawm thaw tum ka tih, nangni khawm thaw tum ve ro, Pathien ei nei a, Pathienin a ṭulna hmun hmuna ei mamaw ang peiin mi pek el ding a nih ti chu ei hang hriet dingin ei hang nuom em em el a nih. Chuleiin chun a mi tirtu hi ei ti ta ang khan rambung sawrkar, mi thaw thei tak Modi ji a ni naw a. Chuleiin chun Supreme Authority a ni a, ngam tak le huoisen takin a chanchin ṭha mi po po kuoma hril dingin hang inthawk inla ti chu ka hei nuom em em el a nih. Awle, as we have today our brothers who could not understand our Hmar dialect, I will just share a gist of what I have shared. As a Christian, we should know what is our mission, first and for all, which is very important. We know we have to live a Christian life, a Christian habits, a Christian character. Whatever we are taught in the Bible, it's very true. Even Mahatma Gandhi has said, a Christian life is really beautiful, is very good, if only they live the life what they have been taught. Chu chu, sorry. So that is what other people see in us. So we have to know, what is very important is what we have been given, a mission. What we find in the book of Mark, chapter 16, verses 15, where we find that we have been sent to proclaim the gospel to all the people in this world. So that is our mission as a Christian, to proclaim the gospel to all, to every individual. So we may not be able to go to reach every hook and every corner of this world, but we can see nearby our places where there are still many people who doesn't know about the gospel. So that is our mission. So how will I tell the mission? How do I spread the gospel? What do I have? So we have the supreme authority who has sent us, the supreme authority who is God, who has made this world, who has, oh, who has everything, who is the Father, or who is the most powerful thing. So we have his right hand, as he has said in the book of Isaiah. We have found it that he has taken out the Israel from so many difficulties, imitating, from slave, from slave he has taken them out. Many of times we have found in the Bible. So our God still the same today as he was in the Bible. We have seen in the Old Testament. So we have God, the supreme authority. Why should we be afraid to spread his gospel? We are very blessed. We have been compared with a sparrow. Even the sparrow doesn't prepare for his tomorrow. So why should we be sad? Why should we be worried? So we have God. So today what I have shared is that we should not be worried at the time, at the very moment when God wants us. If I'm not a very good speaker, He may make me as a very good speaker. If I may not be a healer, if God wants in that very time I should be a healer, He can make me a healer. So that is what God has promised. So that I have shared about this. Chuonghai chu ei hang hril thei ni sien la, ei hril suolna lai, ei hril fuk nawna lai um chun Lalpan a thar takin mi ngaidam sien, ei hril ṭhatna lai um chun Lalpan a thar takin ei chan senga a tharin mal mi sawm pek raw se le. Ka lawm e.